Wehehe, lihat ini teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Widih, lumpurnya sangat berwarna-warni teman-teman. Wadidaw, ada yang merah, hijau, biru, and purple. Widih, oke teman-teman, kita pindahkan satu persatu ke dalam keranjang. Sini teman-teman. Widih, kita mulai dengan ini dulu teman-teman. Wadidaw, apa ini ya? Widih, keren sepertinya. Wadidaw, mantap sekali. Widih, gokil ya. Wadidaw, keren. Widih, ada yang besar teman-teman. Wow, nanti kita bersihkan menggunakan air bersih teman-teman. Wadidaw, sebelum itu jangan lupa di like, comment, dan subscribe teman-teman. Widih, mantap sekali. Wadidaw, topeng sepertinya. Widih, lihat ini teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan ke dalam keranjang. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wehehe, air bersihnya sudah tersedia nih teman-teman. Widih, kita bersihkan satu persatu teman-teman. Wadidaw, lihat ini dulu nih. Apa ini? Wehehe, ternyata truk tangki. Widih, mantap sekali. Wadidaw, taruh sini. Widih, kita lanjut yang ini teman-teman. Wadidaw, apa ini ya? Wehehe, ternyata mobil monster. Wadidaw, keren. So cool sekali. Amazing. Wadidaw. Widih, ini apa ini? Wehehe, ternyata helikopter polisi. Widih, mantul. Mantap betul teman-teman. Wadidaw, kita lanjut yang ini ya. Wadidaw, warna red, merah. Wehehe, ternyata kapal laut. Widih, mantul. Widih, so cool. Wadidaw, apa ini? Wehehe, ternyata bulldozer. Widih, mantul ya. Wow, sangat keren teman-teman. Wadidaw, apa ini bulat-bulat? Wihihi, ternyata setir mobil. Wadidaw, bos, keren. Widih, ini apa ini? Wihihi, ternyata mobil balap. Widih, gokil sekali. Nice, so cool. Kita lanjut yang ini ya teman-teman. Apa ini? Wihihi, ternyata mobil damkar. Widih, pemadam kebakaran teman-teman. Gokil ya. Wadidaw, apa ini? Wah, kita bersihkan teman-teman. Wehehe, ternyata topeng Hook. Widih, keren. Wadidaw, mantap sekali. Widih, ada yang besar nih teman-teman. Wow, so cool. Widih, sampai bersih teman-teman membersihkannya. Widih, mantap. Sangat besar dia teman-teman. Wow, gokil sekali. Widih, keren. Wah, mantap. Wih.
Wehehe, ternyata motor balap motor GP. Wih, so cool. Wadidaw, sangat besar teman-teman. Kita lanjut yang ini ya. Apa ini? Wehehe, ternyata pesawat terbang. Wadidaw, keren. Mantul sekali. Widih, kita lanjut yang ini teman-teman. Apa ini ya? Wehehe, ternyata mobil F1. Wadidaw, si super cepat teman-teman. Widih, keren. Wow, ini apa ini? Wehehe, ternyata mobil TNI. Wadidaw, bisa off-road ya teman-teman. Gokil ya. Wow, kita lanjut yang ini nih. Apa ini? Wehehe, ternyata motor cross. Widih, gokil. Nice. Wadidaw, masih banyak teman-teman. Widih, yang ini dulu ya. Apa ini? Wehehe, ternyata mobil patroli polisi. Wih, so cool, amazing. Wadidaw. Widih, ini apa ini? Wehehe, ternyata bulldozer. Wadidaw, kendaraan proyek teman-teman. Wow, mantap. Kita lanjut yang ini nih. Apa ini? Wehehe, ternyata bus telolet. Wadidaw, keren ya. Wow. Sebelum itu jangan lupa di like, comment, dan subscribe teman-teman. Wow, keren. Apa ini? Wehehe, ternyata motor polisi. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Wow, gokil ya. Widih, ini apa ini? Wehehe, ternyata kereta api. Widih, so cool, amazing. Wadidaw, keren. Widih, ini apa ini? Wehehe, ternyata tank baja. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Widih, mantap sekali. Wow, ini apa ini? Wehehe, ternyata eskavator penggaruk tanah. Widih, gokil. Wow, mantap-mantap teman-teman. Wadidaw, apa ini ya? Wehehe, ternyata motor balap. Widih, gokil. Wow, mantul. Widih, ini apa ini?
Wehehe, ternyata truk trailer. Wadidaw, keren, mantul. Widih, ini yang terakhir nih teman-teman. Wadidaw, apa ini ya? Wehehe, ternyata mobil ambulan. Widih, keren. Lihat ini teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan teman-teman. Jangan lupa di like, comment, and subscribe teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.